ХӀара Икалчу олуш йолу меттиг ю, Маьлхистехь йолу. Кхузахь чӀогӀа хаза хӀара комплекс хилла. БӀов, цхьаъ, шиъ, кхоъ гӀала, тӀаккха цхьа шакепара, иза бӀойна а гӀаланашна чуволийла а долуш. Догара санаӀ дӀакъоьллачхьана, цу чу а, вукху чу а гӀуллакх доцург валал рочу. Делахь хӀинца яккха бӀойнехь ицчо сурт ду, хӀунда аьлча хьал ледара ду кхин. Иштта хьойзанера на оси. Иза дехьарниг тӀера тхов дӀабалаза бен кхин хӀума хилаза ю, меттахӀоттеш хилча, атта меттахӀоттур йолуш. ХӀокхуьнан хӀинца иштта юккъе яьлча, юкъал тӀех яьлча, примерно юккъе яьлча хир ду кхин. Цигара аьнна иштта цхьа на оси хьойзан кхир, мелла а раьза яьлла. Я меттиг а гӀала лаьттина, кхуза дуьйна иза тӀекӀалйина хилла. ТӀаккха иза бӀойн царна цхьаьна тоьхна хилла комплекс. Кху юккъехь а хӀинца дуьйна иза, пхуьйна иза тӀекӀалйина хилла гӀаланаш ю кхуьш. Нах чохь баьхна. ЧӀогӀа шакепара йина комплекс хилла хӀара. Кхузахь долу хӀума муха ду хьуна аьлча, хӀара тӀулг а яра, аьшан тӀулг бора. ХӀара иштта цхьа дехьа хӀинца аса ГаланчӀожахь, Нашхахь, Маьржахь, цу агӀор санна цхьа даккхий тӀулгехь йина яц ерш. ТӀаккха тӀера тхов дӀабаьлча, хууш ма-хиллара, гӀишло юху. Ашанах йинарг, иштта кегий тӀулгех йинарг, кегий сигӀа юху. Яра чӀогӀа хилла ду, бакъдерг дийцича. ХӀара хӀинца дуьхьал боьттина пенна, хӀара чӀогӀа цхьа шакепара бина болх бу. Ткъа меттигахьа, ков эр ду-кх вай цунах. НеӀ-м жимо хуьлуш хилла. НеӀ, ков ала мегар ду-кх цунах. Аса гӀали чу, масех гӀали чу, аса бӀойн чу а волуш. И цхьа меттиг хилла, и дӀакъоьллачхьана, цигаш бен мостагӀа чу гӀолийла доцуш. Ткъа хӀара тӀегӀоьттина йолу хӀара пен болуш йолу хӀара меттиг а чоь хиллехь, хӀара меттиг а иштта цхьа, хӀара хӀинца малхбалехьа леш вала йоккхина пен иштта цхьа хьойзана а болуш. Цхьа шакепара йоьттина хилла хӀара. ХӀара чу вирийла ю кхуза. Алхьамдулиллах. ЧӀогӀа бина болх бу кхара бу. Иза меттиг йохкуш. Холодильный камераш санна уьш меттигаш ю. ХӀара цхьай, шозза, кхузза тӀекӀалйина хилла. ДӀабалаза бисина мелла поппар бу. Кхуза хьо сехьа ваьлча, хӀинца хӀара гӀали чу волийла ду. ХӀара бӀойн чу волийла ду. Шен хьалха заманахь бина хилла болу, шолгӀатте хьалаволуш хилла болу, богӀамгӀа бина хилла болу лами а бу бисина. Иштта сурт ду кхузахь. Хьан гуш, шолгӀатте хьалаволуш, гӀали чу вуьйцуш, шолгӀат чу волуш лами бу бисина. ХӀокху шу волийла хилла. Арахьара пен а боьжна бу кхунна. Иштта дӀадохуш меши хи ду. Иштта гулдехьа чохьа Икалчара шолгӀа комплекс ю, цу тӀе воьдуш ву-кх со, Дала мукъалахь. ХӀара Икалчу ю-кх, Маьлхистехь йолу. Алхьамдулиллах. ЧӀогӀа хаза ша ӀиндагӀ, вуно чӀогӀа хаза йина бӀаьвнаш, гӀаланаш, дина комплекс хилла кхузахь. ХӀокху шолгӀачу тӀамехь йогӀийна ю. ХӀара и калч ю. До, 100 метр дехьа лаьтташ цхьа комплекс ю, шолгӀаниг ю. Цхьайолу источникаш тӀехь хӀара Италч ю аьлла билгалъяьккхина ю, важа Икалч ю. ХӀара бӀов чӀогӀа дика йисина ю. ТӀера тхов бобар доцург кхин хӀума хилаза, бакъдийча уллера комплекс йогӀана ю кхунна. ГӀаланаш хилла, кху уллехь кхин пристройкаш хилла. Хьан гарехь иштта дӀабоьжу защитный пен хилла. Иштта меттигахь хаза лами бу, бӀаьвна чу волуш хилла. ХӀара чу волийла ду-кх. Кху чохь арашна свод ю. Иштта хьалаволийла хилла. Чохь дӀабалаза бисина поппар бу юкъ-юкъехь. Иштта хьал ду кхузахь. Ламиш тӀехьо дина ду. Хьагарехь, кхузахь болчара шайна хьалабола, ахьабола дина хир ду кхарш. Иштта бара волуш йитина. Цхьа еш дӀакъевлина. ХӀара иза цу хьалаваьлла лаз ю. ХӀара лакхахь долу кор ду. Кхин а хьалаволуш лами бу.